Nyob zoo na, rov qab coj nej los saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua hauj lwm. Nkawd hiab pob tawb rau qaib pw na, thiab tham txog tus kab mob Covid 19 no na yom. Tsis koj ua tsi na tsis? Ua tsi? Ua tsi? Pab vaj tid. Ib pliag nej mam pais pav los? Los saib kuv txiv hiab pob tawb na, hiab pob tawb rau qaib pw na. Twb rov qab hiab kiag lawm ib lub no thiab ces toj lub thib ob no dua na. Me nyuam yaus ces nyiam thab kuv txiv tas zog. Lam, koj xav thab Pov kawg los? Xav thab txiv Pov, xav thab yawm txiv Pov kawg los? Me nyuam yaus mas nyiam kuv txiv tiag tiag. Kuv txiv ces yog tias hiab tau hiab ces hiab, yog tias phua laib ncaus ces hiab nrawm nrawm xwb, hiab ib pliag xwb. Es niag tuag, es nej puas paub niag tuag pem pem na, tais fais? Nej puas paub niag tuag pem? Niag Neeb Yaj los, niag Neeb Yaj. Ua tid thaum ntawd thiab. Ib yam dab Vaj Neeb yom, yawm txiv Vaj Neeb. Puas tas peb tseem, tsis yog tuag pem xum no. Hais tias tsis muaj me nyuam li no na. Ua niag me nyuam ntawd tseem me me os, tseem me dua npaum aib los ntshe loj li npaum aib os. Es twb tias tsis muaj me nyuam ha. Nws hlub hlub, nws thauj rau no tas li ha. Es nkawd tsis muaj me nyuam ib tug me nyuam ntag. Ua niag tub ntawd tseem me me ais os. Tej zaum ntshe loj li os les. Tsis tau loj npaum aib os, tej zaum loj li os les. Niag txiv niaj hnub thauj rau ub rau no tas li, thauj tuaj kawm ntawv tas li tas li ho. Ab, tus thaub laus laus plaub hau dawb tsis tsawv caij caij tshab cav thauj thauj, niag rog rog es thauj thauj ib tug me nyuam tuaj mus kawm ntawv tod na. Tsis ua. Thauj thauj ib tug me nyuam tub me aiv. Niag ntawd mas kuv tsis paub tias yog nws tus tub no, kuv xav tias ntshe yog nws tus xeeb ntxwv no rau qhov nws twb laus os. Tus ntawd los mas, niag ntawd kuj tsis tau laus laus heev thiab os. Es xyov puas tas, Npis Tooj Kub na hais tias, es lawv tab ua cas li, lawv thaum peb mus saib ntawd mas tab tom muaj ib tug txiv neej tuaj taw kev tab sis nyob sab nraum no. Es peb mus tab sis peb nyob deb deb ntsia. Es xyov nyob hauv hoob peb yeej tsis pom li as. Xyov nyob hauv hoob ces yeej tsis pom ces ib co niag nai maum lawv nyob sab nraum no ces ib co niag nai maum lawv nyob sab nraum no xwb ces no muaj ib niag tuaj taw kev ho nai maum lawv nyob coob coob nraum no. Ho kuv yeej tsis muaj neeg tuaj li as. Nws, nws, nws. Niag me nyuam ntawd tseem me me os, yog nws tuaj ntshe niam tseem hluas los. Nws thab thab yuav txiv pov. Xav thab yuav txiv pov. Ne ne ne. Kuv twb tsis paub tias yog niag ntawd no, tag kis no Npis mas hais rau kuv tias, niag thaub laus laus plaub hau dawb dawb rog rog caij tsheb cav thauj thauj ib niag me nyuam tub tuaj mus kawm kawm ntawv mas, kuv mam li nco tau tias, hais ntawd ces kuv paub kiag os. Kuv thiaj tias, o, tab sis mas lawv hais tias nws muaj phab nyaj ntau ntau yam thiab no. Npis tias nag hmo thaum kuv tuaj mus nrog yawm txiv lawv khawb dej pem mas no, nws tseem zaum zaum ntawm qhov rooj os, thaub tseem zaum zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsia neeg os. Ces tag kis no tiam sis tias tuag Npis Tooj Kub, tuaj mus nrog yawm txiv lawv khawb dej puag pem hauv Naj Pas pem na, tuaj mus ces tseem zaum ntawm qhov rooj tseem ntsia Hmoob. Ua thiab no, hnub no ntshe niam tais Vam Khwb lawv ua, kuv pom niam tais Vam Khwb mus nrog lawv khawb thiab. Hnub no Hmoob, cov Hmoob tim no, tim khawb mus khawb dej coob coob pem. Ces peb tseem tham tham tias es nws ho pem. Thab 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 yawm txiv pov, yawm txiv pov hiab tawb na ha. Lav tsis kov, tsis kov hlais lav tes na. Lom zem tiag tiag. Nws, nws, nws. Ua, txhob ua ko, yawm txiv pov muab txhom kiag. Txav, txav yawm txiv pov hiab tawb rau qaib pw. Los thab thab ib pliag ces kuv me cem koj na. Ib pliag kuv phaub hiab tsis lawv, los txhob thab thab kuv phaub ib pliag kuv phaub hiab tsis lawv tawb ces kuv me cem koj na. Cov nyab lawv cov me nyuam yaus na, cov nyab, tus nyab ob tug me nyuam yom. Nyiam kuv txiv, niaj hnub tuaj thab kuv txiv. Ub, tab sis tej zaum thauj mus tsawg xwb, thauj mus cov tsawg ha. Npaj no mas hlob Foom tsis yuav mas tej zaum ntoo yav ntau. Tab sis hnub wb yeej pom lawv thauj ntoo yav tiag yom tsis yog? Hnub peb Nplha Yas lawv tsaws, lawv tsaws ntoo yav pig poog os tab sis Kav liam, peb lam muag no. Pais. Tsis hnov li os. Yuav hab tsi? Tej zaum niam hlob twb nrhiav rau noj tas. Mam li mus lav, mam mus lav no nag hmo ces peb mus plas los peb tsev thiab ces peb tseem ua li ub li no thiab ces ho yuav mus nws thaj neeb thiab nws mus ntshe yuav los kav kiag peb caug xwb ces yuav nws thaj neeb no ces yuav ua nws thaj neeb ces mus sib kos sib kos ib hnub rau pem mus. Ces hnub no ua tag kis no los hwj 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 thiab ces tseem noj su tas rau mus. Ntsiag cov xyoob tid yuav mus muab puas phua thiab ntxais. Zoo tshaj mas yeej laib xov ntxais, peb xov ntxais tau ob xyoos no me nkag tsis laib ne, peb tsis xov ntxais. Tab sis mas lawv twb xov cov niag ib, lub ntawd mas tej zaum me yeej kawg nkag sis lawv yeej kawg laib kho ntxiv os lub ntawd. Lawv lub thiab dab vaj neeb lawv lub lawv xov tas nag yom. Tab sis hlob thiab niam hlob nkawd nquag tej zaum hnub nkawd mam li nqa cov ib mus tsa rau ntxiv. Laus los nyob ces nquag. Tab sis muaj qhov tsis kuj ntsis pas thiab. Niag ntawd ces ntshe xyov lawv coj mus faus qhov twg, yog lawv puas ua hleb li as. Xyov. Peb twb tsis mus ze os. Aib puas zoo kawg. Tej zaum ho yom. Kuv twb tsis paub, Npis hais kiag tias ntawd yog niag thaum laus rog rog es thauj thauj ib niag me nyuam tub tuaj mus kawm ntawv mas kuv paub kiag tias o, niag ntawd mas nws ntxiv nws hlub hlub niag tub ntawd, coj niag tub ntawd mus yuav khoom yuav no tim tab laj. Hu, yuav cas no? Tsoom phooj ywg na, los saib kuv niam hiab na. Kuv txiv kuv tus nus nws kuj caij tsheb mus kev deb thiab yom, kuv tus nus ces nws pais kev deb tseem pais saib hluas nkauj na yom, pais saib hluas nkauj yam tag kis no kuv pog tseem tham tham, pais saib hluas nkauj lawm hais tias yuav poj niam no tab sis mas peb kuj tsis muaj nyiaj li thiab ces tseem pais saib hluas nkauj ces tsis tau los na ces kuv tus nus hais tias yuav los hnub no, kuv pog lawv yuav kom los ua plig peb caug tso mam li rov qab mus no na yom. Ces hais tias yuav los hnub no no ces hu xov tooj los hais tias kom kuv txiv tshawb cov ntaub ntawv tsheb, hnub ib nws pais nws tsis nco qab nqa ntaub ntawv tsheb pais, kom tshawb ntaub ntawv tsheb rau thaij xa mus rau nws no na, ces yuav tshawb ntaub ntawv tsheb rau nws thiab. Ces kuv txiv pais tshawb cov ntaub ntawv tsheb ces kuv niam thiaj hiab tawb ib leeg no na, kuv niam tsis tshua tau txawj. Os, koj tsis thaij los? Muaj ko thiab. Tseem kom kuv thaij thiab. Es yog phau no tib phau los? Ces kuv yuav thaij cov ntaub ntawv tsheb no xa mus rau kuv tus nus thiab na. Tus nus ces pais kev deb deb, pais saib hluas nkauj no. Ces li ntawd tsoom phooj ywg, coj nej los saib saib peb mloog mloog peb tham pem ib pliag li no xwb os. No kuj ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm los koom koom peb na, ces kuv yuav mus thaij cov ntaub ntawv no xa rau kuv tus nus thiab no na yom, ces sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na.